Avalancha en Putumayo, Mocoa. ¡Ángel! ¡Ángel! Todas estas casas se desaparecieron. Donde ven piedras, todo se desapareció. ¡Es mío! Primero de abril del 2017. El 31. 31 de la noche. A las 11 de la noche, el 31 de la noche. Estamos a 1 de abril. Estamos al 1 de abril. Viendo esta terrible tragedia. Se la llevó. ¿Ves? El río se los lleva solitos. Hay hueputas. Así no nos